kita sa Banwa kang Kulasi kung sa diin nakabaton ang masobra 3 kagatos nga pamilya kang mga sakada kang bulig pinansyal nga nagalin sa gobyerno probensyal kang Antique. Nagpungko si Governor Rodora Cajao, nagpangikasagitana para matugruan kang iktalupangad ang mga sakada. Umpisa ka dyan, hindi ka mo magpanik kung hindi kalura pa ka dyan. Ay may sunod ka nga batch sa mga tubuan kami para kaninyo. So, sa sunod nga mga inaglaw, ang pangarwa ka batch sa tubuan namin. Sa sunod mga inaglaw, ay iba mga banwa, ang mura ka magambal na nagkamugto sa inyong mga mugto sa negos, kurong nyo nga hindi sa damag, magpadali, ay tubuan tanan nga may pamilya nga sakada rugto sa negos. Kag sa Nobyembre, ako mismo maagturog ko sa negos. Ay gusto ko silungan na handa pangabuhi kang ating mga bugto-rugto nga mga sakada. Gusto ko mamanaan nga ang mayor, ang gobernador, ang chief of police, ginagbantayan, kaginaaruga, kamayad ang atin mga pinalangga, ng mga bugto, nga nagpangaputlay, malakada sa negros. So, kanyang adlaw, amudya ang maagang pamasko ng provincial government para sa pamilya, ng mga pinalangga natin, ng mga sakada, nga nag-aobra sa negros. Bagkat ang livelihood kag legal assistance, ang anag gintugro kay kang nagligad ng mga tinuig, anag gintutukan nga maduso ang pag-accredit ka mga sakada sa Department of Labor and Employment para mas dasig ang anang pagbaton ka mga programa kag serbisyo kang gobyerno. Arlene ma'am, ang Osorio, Banahos. Pulo ko ma'am. Ay ano naman niya bakal kang bugas, tapos bayad sa eskwelahan, bata, bakal kang notebook. Thank you gid kay Gov, ay ginbuligan na kami na pura man kami magutom ma'am. Ang nga programa isa ra lang sa mga proyekto kang gobernadora para sa mga kubos nga mga Antikenyos, ang Cajao Cares. Thank you.